Cabrilleo de agua y sol en el mar o quizá en una piscina, el cuerpo caliente y esponjoso como pan recién hecho. Sombras en la noche, una pesadilla. Las manos de tu madre encendiendo el mundo, disolviendo los monstruos, ordenando las cosas. Carreras jadeantes, frenéticas risas, juegos de niñez en patios retumbantes. Melancolía aguda de lo aún no vivido. Intuición adolescente del resto de tu vida, deliciosa tristeza. La carne, un tesoro. El vertiginoso misterio de los cuerpos, el amor, estallando como una supernova y dejándote ciego. Y también el desamor, un agujero. Una noche de agosto en pleno campo, un alboroto de cigarras, una luna llena de color naranja que parece el decorado de un teatrillo japonés. El tiempo por una vez piadosamente detenido. La plenitud, que siempre es sencilla. Mirar a un amigo, mirar a tu amante y ver en sus ojos el pasado común. Contemplarte en los otros como en un espejo. La serenidad que llega tras las lágrimas y también todas las risas compartidas, los momentos de juego, las carcajadas dichosas. Todos los libros leídos, las músicas gozadas, los besos recibidos y una conversación una tarde de invierno comiendo chocolate frente a la chimenea. La alegría de vivir y la fugaz y espléndida belleza. Una noche de angustia, intuición de la muerte, una mano en la tuya. La cama es una balsa en mitad del naufragio. Una novela leída al lado del lecho de un enfermo mientras llueve. Torbellinos de polvo en un rayo de sol, un universo ínfimo, un cabrilleo de agua, el último chispazo. Esta poca cosa o esta enormidad es una vida. Este es un poema de la escritora y periodista española Rosa Montero, que fue publicado hace poco en el periódico El País y que me hizo reflexionar acerca de la importancia de la vida y darme cuenta que la vida se conforma de instantes, de todas esas cosas simples que le dan sentido a nuestra existencia única e irrepetible. Vivir la vida es entregarse a la sofisticada simpleza de lo cotidiano. Déjenme sus comentarios. Nos vemos en la próxima.